Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi mông anai, lơ 1 blan 3 thŭn 2023. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi ƀiădah amăng hrơi anai jing ƀing ta tui ƀuh. Laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta gah čar Mi dih nao pơ Washington DC, laih anŭn hơduah rơkâo kơ kơnuk kơna Mi. Wơ̆t hăng kơnuk kơna pơkŏn pơkŏn kiăng ƀuh glaĭ, ĕp glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm anih anŏk, anih hmua lŏn đang, wơ̆t glaĭ klâo pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta. Laih anŭn yua dah kiăng hơduah ƀing čar tač rơngiao lăng sem ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hơget ñu ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, kơplah mông anai phung djuai ania kơ ƀing ta abih bang pran jua, đơđa hmâo hur har pran jua. Laih anŭn nao pơ Washington DC hăng hơduah rơkâo kiăng kơ kơnuk kơna Mi lăng glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam yua lu tơlơi tŭ juă kơnuk kơna Cộng sản ƀu lui ôh tơlơi tŭ juă ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi ƀiădah amăng klăm anai, wơ̆t hăng amăng pơ Mi dih jing ñu hrơi. Laih anŭn pơ čar Việt Nam jing ñu mơmŏt, wơ̆t hăng pơ čar ASEAN kơ ƀing ta ăt mơmŏt mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Hlơi pô tha sang yang, hlơi pô ngă khua tŏ pơtui pơyơr. Laih tui anŭn mơ̆n ih anăm brơi ôh pran jua kơ ƀing ih klah kơđung pha djuai. Ih kŏn anăm brơi lĕ mơ̆n kơ kâo glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih. Laih anŭn pơkah phung. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi pia, tơdah ta pơkah phung pha djuai, ta či rơngiă tơlơi hơdip. Tơdah ta tôm ƀut, laih hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta či kơjăp tui. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah, mông anai ƀiădah amăng mơnit mông kơnh ta či ƀuh laih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta tơgŭ đĭ laih anŭn ur krao. Tơlơi ur krao anai lĕ ƀu djơ̆ laih anŭn blah, laih anŭn ƀu djơ̆ ngă hơget ôh met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi ur krao anai lĕ kiăng kơ ƀing kơnuk kơna kơdŏng glaĭ, laih anŭn dŏ glaĭ, laih anŭn ƀu kiăng ôh pơdjai ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ih ăt ƀuh laih, bưp laih, laih anŭn ih ăt hmư̆ laih amăng lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Laih tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, yua kơ dah kơ ană plơi pla, ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu tŏ ư ôh kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă tŭ juă, ngă sat, laih anŭn kiăng taih pơdjai pơrăm pơrai ană ƀôn, phung djuai ania kơ ƀing ta. Mă anih hmua lŏn đang, laih anŭn kiăng pơdjai ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih. Hăng tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn gah Dak Lak dih ñu hmâo hĭ hăng tơlơi truh. Laih tơlơi truh, ƀing ană ƀôn sang kơdŏng glaĭ kơ kơnuk kơna. Yua tui anŭn truh pơ yua phao kơtuang. Yua hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng amai adơi. Lu črăn, lu jơlan ră anai ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ka ƀu thâo hluh ôh. Laih anŭn klah kơnung pha djuai lu biă mă kâo ƀuh. Laih anŭn tơpul anai lĕ tơpul dih. Samơ̆ tui kâo pô kâo ƀu hmâo klah kơnung pha djuai met wa ayŏng amai adơi. Tơpul anŭn tŏ, tơpul anŭn tŏ, yua dah phung djuai ania kơ kâo sosel. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ngă hiư̆m pă. Ta thâo lăng, laih anŭn ta thâo pioh mông iâu laĭ brơi tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai. Mông hlơi ƀing, pô hlơi kiăng rơkâo kwưh kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi tui ta ƀuh hơdră kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Kâo ƀuh mơ̆n. Ƀiădah anŭn lu tơpul anai, lu tơpul dih, samơ̆ tui kơ tơlơi pơmĭn kơ kâo ta gir. Hrup anŭn mơ̆n, bruă kơ ƀing ta ngă, đa tơ anŭn, đa tơ anai, wơ̆t hăng ƀĭ ñu ngă bruă amĭ, ană ñu ngă bruă ană, adơi đeh ñu ngă bruă adơi đeh. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh anai hiam biă mă. Yua kơ tơlơi phung djuai ania kơ ƀing ta nao kah arăng mơ̆ thâo. Hrup anŭn mơ̆n Ơi Adai ñu duah laih tơña, laih anŭn kiăng kơ ƀing ta hrăm. Hơduah či hmâo rơkâo či ƀuh khŏk amăng pŏk brơi. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi anai tơlơi pia lĕ nao hơduah, nao tơña, nao rơkâo. Laih rơkâo hơget tơlơi rơkâo kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Ta rơkâo kơ kơnuk kơna Mi, ta rơkâo kơ kơnuk kơna Prŏng, ta kơnao rơkâo kơ kơnuk kơna pơkŏn. Kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ kơnuk kơna Yuan Cộng sản ngă tŭ juă ngă sat phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi tui ta ƀuh lăm hơdră anai. Lu phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo krăn. Laih ta jơlan ta rơbat ƀu thâo rơđah. Laih anŭn mơta ta bum tơngil. Laih tui anŭn mơ̆n lu mơnuih phel pơtơdruă, laih pơdjơ̆ tơdruă, pơsao tơdruă, yua dah anŭn bruă ngă kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơdah ta thâo krăn, laih anŭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Đe Bahnar Jrai Sêdang Sting, brơi ƀing ta thâo khăp nao rai, laih pioh mông iâu laĭ nao rai. Tơdah ƀing hlơi pơdŏ pơ čar Việt Nam, wơ̆t hăng dŏ čar Kur, čar Thái, čar Prang, čar Mi, laih anŭn ta pioh mông iâu laĭ brơi kơ ƀing gơ̆. Yua kơ bruă jơlan rơbat kơ gơ̆, laih đĭ dêh nao truh pơ Washington DC, wơ̆t hăng mơ̆ng Washington DC, laih anŭn glaĭ pơ sang gơ̆. Tơdơi anŭn met wa ayŏng amai adơi, tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Tơdơi anŭn ƀing ta đa pơmĭn ôh, laih anŭn kơnơ̆ng kơ tơpul anai đôč dưi khăp, tơpul adih ƀu khăp ôh. Samơ̆ đôč đôč ñu met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn čô kiăng čô, čô kiăng čô. Laih anŭn lui tơpuč kơ ƀing ta. Hrup anŭn mông anai, tơdah tơpul ƀai tŏ, tơpul ƀing anŭn tŏ, anai tŏ, ta pioh mông iâu laĭ yua kơ ta sa čô mơnuih đaŏ. Ta đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo klah kơnung pha djuai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai kiăng hiam tơdruă, laih anŭn thâo khăp thâo pap, laih anŭn ta thâo pap brơi tơlơi soh pô hlơi ñu ngă. Hrup anŭn mơ̆n Ơi Adai ñu kiăng. Wơ̆t ră anai met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih dŏ lăng kơsem, laih kơ bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀiă mơnit mông, amăng hrơi anai kơnh pơ anăp adih ta či ƀuh. Laih hăng tơlơi ur krao kơ ƀing gơ̆. Laih hrup anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo comment, tơdah ƀing ih thâo support, tơdah ƀing ih thâo ră ruai, laih anŭn brơi ƀing ih ră ruai, laih anŭn brơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆, laih anŭn kiăng thâo krăn. Ta lĕ pô lŏn met wa ayŏng amai adơi. Wơ̆t hăng tơpul tŏ, tơpul tŏ, ta pô lŏn soh sel. Tơdah ƀing ta pơmĭn klah kơnung pha djuai, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, rĭm hrơi rĭm mlam. Tơdơi anŭn mơ̆n ta ƀu thâo krăn ôh. Tơdơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, mông anai, brơi ƀing ta čơkă lăng. Laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta nao pơ Washington adih, laih anŭn kâo duah ƀing kơnuk kơna Mi, kiăng lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng bruă pô ană ƀôn sang kơ ƀing ta kơdŏng đĭ, yua dah anŭn kơnuk kơna Yuan ngă ƀrưh ƀơhiah kơ ƀing ta lu biă mă. Tơdơi dơ̆ng, laih dơ̆ng kâo čang rơmang, laih hơ̆k mơak amăng klăm anai, wơ̆t hăng hrơi anai, truh kơ abih bang tơyŏng ƀing pô nao ur krao, wơ̆t hăng ƀing dŏ lăng, wơ̆t hăng ƀing dŏ pơ čar Việt Nam, wơ̆t hăng dŏ čar Thái. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi hơ̆k mơak, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta dŏ hiam, laih bơni lu.